No mulle endalgi oli väga suureks üllatuseks, kui ma täna siia tulin, et see on tõesti nii populaarne. Tänu linnavalitsuse ja tänu firmale Gruuviramp siis sai Sillamäe oma skateparki juurde ühe elevendi. Loodan, et lapsed suudavad seda hoida ja hoolitseda selle eest hästi, nii et tere tulemast kõik Sillamäe spordikompleksi juurde skateparki.